Ndi nthawi ya nkhani kuchokera kuno ku MBC ndipo mauno muli ndine Austin Kachipeya. Kumapoyamba nayi mitu yake. Boma lati kukwera mtengo kwa mafuta kuthandizira kuti thumba la ndalama lomwe boma limagwiritsa ntchito kuti mitengo ya zinthu isakwere iyambenso kugwira ntchito. Nthambi yoona za ngozi zogwa mwadzidzidzi ya Dodima yapempha maiko ndi mabungwe kuti athandize kupeza ndalama zowonjezera zokwana 4 biliyoni kwacha kuti athandizire anthu omwe akuvutika kamba ka ngozi zogwa mwadzidzidzi. Ndipo nduna wa zamalonda ndi zokopa alendo wapempha nthambi ya boma yoona za njuga zovomerezeka magla kuti ichilimike pa ntchito yoonetsetsa kuti ana osapyola zaka 18 asamachite nawo njuga. Nduna za chuma a Joseph Munaveka yati kukwera kwa mtengo wa mafuta kuthandizira kuti thumba la ndalama lomwe boma limagwiritsa ntchito kuti mitengo ya zinthu isakwere iyambenso kugwira ntchito. Munaveka ayankhula izi pa msonkhano wa atolankhani mu mzinda wa Lilongwe. Zambiri mulipoteri. Pamene mtsutso ukupitirira pakukwera kwa mtengo wa mafuta, nduna ya zachuma Joseph Munaveka ati boma layika zonse zoyenera kuti Amalawi asamve kwawo kwambiri ndi kukwera mtengo kwa mafuta aku. Polankhula ndi olemba nkhani pamodzi ndi nduna yamphamvu ya magetsi ndi migodi a Jean Matanga, nduna ya zamtengatenga ndi ntchito a Japi Mhango ndi nduna ya zofalitsa nkhani a Shadrack Namalomba, Munaveka anati zina mwa ndondomeko zomwe boma lakhazikitsa ndi kubwereranso ku ndondomeko yogulira mafuta pogwiritsa ntchito mphamvu za ndalama za mayiko ena ya automatic pricing mechanism, kudzutsanso thumba la ndalama la Fuel Stabilization Fund, kuwonjezera ndalama komanso kukweza chiwerengero cha anthu opindula ndi ndalama za mtukula pa khomo, kuwunikanso chiwongoladzanja chobwerekera ndalama ku banki, komanso kutsekulanso ntchito za thumba lobwereketsa ndalama la National Economic Empowerment Fund NEF. Kambiranapo ndi amene amatithandiza kupasa ndalama za cash transfer. Cash transfer kuti 1 ndalama kenako yochepa, 2 pakhaleso anthu ambiri olandira. Ndiye ndi osangala pano kuti ubakuyankhula kwathu ndi amene amatithandiza ndalama ndithu atipasa zochuluka. Ndikhulupirira kuti pa nthawi yake Honorable Minister wa Gender Honorable Mary Navicha azapanga communicate chimene tikuchita kumbali imeneyi. Komanso posudwa pompano fati nayimisa nkhani ya nifi chifukwa kunifi kunali phwando kumene kuphwando anthu amangotenga ndalama ngati khani kulira chanika Christmas. Ndeti nayimisa pano pali bize kutolera ndalama akutipasa ndiso maripoti kuti kuminaso mukumva kuti ndalama tikutolera pompano paso mumva mukuyamba kuti tikuyamba kungongoza ndalama tapase anthu. Izi ndingochwapo zochepa zokha ndi zambiri ngati boma palingira zosiyana-siyana zimene tionesese kuti tichepese mwina ululu kwa anthu. Komanso posula pompano muona kuti ma interest rates athu chiwongoladzanja za mabanki tionesesa kuti chisike kuti anthu azitha kutenganso ndalama osati kunifi kokha, azitha kupita ngakhale ku mabanki kupita kwina kulikonse kuti akatenge. Kumbali yake nduna za mphamvu ya magetsi ndi migodi a Jean Matanga ati chiganizo chosiya kugwiritsa ntchito njira yopangira mitengo ya mafuta galimoto ya automatic pricing mechanism chinali cholakwika kamba kuti zinapangitsa kuti kampani zogula mafuta galimoto zigwe mu ngongole zomwe zinapangitsa kuti samapereke mokwanira misonkho ya mafuta galimoto yomwe imathandizira kukonza mwa zina misewu komanso ntchito za magetsi akumadera akumidzi. Polankhulapo nduna za mtengatenga ndi ntchito zomangamanga a Japi Mhango ati ngakhale kukwera mtengo wa mafuta galimoto ndikowawa, koma izi zithandizira kukonzanso misewu yomwe yaonongeka mdziko muno. Iwo ati kukwera mtengo wa mafuta kuchititsa boma kuti lidzitolera mokwanira misonkho ya misewu ya mafuta zomwe zimathandizira kukonzanso misewu yomwe yaonongeka. Ni ntchito yochuluka kwambiri. Ndinena izi kufuna kuthira mphongo kuti kukwera kwa mafuta kunachedwa. Mafuta kanenda akwere 3 years ago. Koma tsogolera nthawi imeneyo amakati kupanga ziganizo akuti akuopa
lero cha manthanza athu aja tapakusa mafuta akwere kamodzi mochulukirako ndiye zowawa zachuluka koma Malawi tapemphe kuti avale zilimbe. Adanena anduna azofalisa nkhani kuti izafika nthawi maybe in the next 2 years tikakasusa zipanga stabilize muno bwino mtengo usataniso uzatsika. For now let us accept kuti sichoke nditi sicho ndimene tikhale nayo ngati tifuna tikonzeso dziko ili for dziko lathu alonongera kwambiri. Kumayambiro a sabata ino bungwe la Malawi Energy Regulatory Authority MERA linalengeza kukwera mtengo wa mafuta a galimoto. Petro anakwera ndi 41 kwacha pa 100 kwacha iliyonse kuchoka pa 3,499 kwacha kufika pa 4,965 kwacha, ndipo diesel anakwera ndi 41 kwacha pa 100 kwacha iliyonse kuchoka pa 3,500 kwacha kufika pa 4,945 kwacha. Mwai Mtumodzi, MBC Lilongwe. Padali pano bungwe la Consumers Association of Malawi kama lati kukwera mtengo kwa mafuta kukuoneka kwakukulu chifukwa chakuti zaka zapitazo boma limakanika kukweza mafuta pamene limayenera kutero. Mkulu wa bungweli a John Kapito anena izi pa msonkhano wa olemba nkhani ku Blantyre. Malinga ndi Kapito, zaka zapitazo boma silimakweza mafuta koma limayenera kuti lizikweza pang'ono kuti anthu asavutike kwambiri. Iwo afotokoza. Pali naso tiziyang'ana ija timanena kuti akasowa mafuta timazunzika bwanji. Chifukwa anthu amene akugulitsa mafuta awa amagulitsa mafuta awa amaoda kunja. Akamaoda kunja ndiye kuti akabweresa kuno akamandigulitsa mafuta nkona mujati makhala kuti tikusowa mafuta osawapeza pena paliponse. Kodi timamva bwanji mafuta akhala kuti asowa ndiye tikugona mu filling station. Ndiye timaona kuti mwina tapanga balance, timaona kuti mwina ndikuli bwino mafuta awa ataonjezeredwa, mafuta awa koma azipezeka nthawi zonse kuti anthu a business, anthu amene amatitumikira kuti gulitsa katundu osiyana, anthu amene amachokera m'madera akumuzi kupita town kugulitsa katundu azikhala kuti akupeza mwayi umenewo akupanga malonda. Ziko muno ngangosowa mafuta nkana mtengo ukhale wochipa wa mafuta taona kuti kumbuyo anthu amagula ndi mtengo wa 10,000. Mafuta kangosowa taona kuti katundu ambiri samapezeka town. Zimene zimapangisa kuti mitengo ikwere kwambiri. Then mapangisa kuti anthu ena alepereso ndi kupita ndi kunchito komwe koma nkana ndalama ali nazo mthumba. Ndiyeno pali ubwino waukulu kuti mafuta akamapezeka zimathandiza ziko kuti likhale pachitukuko komanso kuthandiza munthu wina aliyense kuti azigwira zintchito zake kandi kunyumba kapena paliponse. Akapito apemphanso anthu ochita malonda kuti asitengerepo mwayi ndi kukweza mitengo ya katundu mopweteka Amalawi. Chikuluso tupempha anthu ama business kuti msatengerepo mwayi yayi. Ife tikhala tikuzungulira tikugwirizananso ndi mabungwe ena aboma ngati tilole koma ife tipanga zathu tokha ngati ife ngati makonsumo tiyenda ndinu nomwe mariputa. Tikufuna tigwirizane nanu inu media kuti tiyende limodzi tipite mmisikamu mwina tipereke uthenga unena kuti osakhala wa despair iye osakhala kukhumudwa ayi koma wonse kuna kuti anthu akupezapo chipulumutso pamene taona ife pali zochitika zoyipa. Inunso mukhale maso media ona kuti komato inde izi zikuchitika pa mitengo iyi sichifukwa cha mafuta okhawa ayi. Kuti katendo choncho ndikumalankhula zipangisa kunena kuti mwina nkhalidwe wina woyipa umene umapangisa kuti anthu ena ake azunze anthu pogula katundu uchepeko. Ndipo nduna wa zachuma komanso mapulani a zachuma wati wayamba kupereka ndalama za pension kwa anthu ogwira ntchito omwe anapuma ntchito boma mwezi uno. Ndunawu wanena izi kutsatira kuvomerezedwa kwa ndalama zoposa 196 billion kwacha ndi nyumba malamulo zogwirira ntchito mu ndondomeko ya zachuma yomwe nduna ya zachuma a Joseph Mwanaveka inapereka mnyumbayi. Malinga ndi chikalata chomwe wasainira ndi mlembi wa zachuma a Cliff Chunda chatsimikizira Malawi kuti boma likuyesetsa kuti idzipereka ndalamazi pasanathe chaka ndi chikhulupiriro choti boma lizitha kupereka ndalamazi pakatha miyezi 3 kupita mtsogolo muno.
unduna zamalimidwe wati ndokhumudwa ndi kukwera mtengo kwa mbewu, ndipo wati kuyambira chaka chino boma liyamba kupanga mbewu pofuna kuthandiza alimi ang'onoang'ono omwe sangakwanitse mbewu yomwe kampani zikupanga. Nduna za ulimi a Rosa Mbilizi ndiyo anena izi ku Lilongwe pa msonkhano waukulu wa pachaka wa bungwe loona za alimi ang'onoang'ono la NASFAM. Zambiri mulipoti la Isaac Jali. Pa msonkhano waukulu wa pachaka wa bungwe loona za alimi ang'onoang'ono la NASFAM, nduna za malimidwe a Rosa Mbilizi anati unduna wawo ukukambirana ndi makampani opanga mbewu kuti aganizirepo zotsitsa mitengo ya mbewu. Ndunayi inati panopa mitengo ya mbewu monga chimanga ndiyokwera kwambiri, kotero kuti alimi ena agwiritsa ntchito mbewu yosavomerezeka kamba kuti mbewu yovomerezeka ndiyokwera mtengo kwambiri. Pofuna kuthana ndi vuto limeneli, a Rosa Mbilizi ati unduna wawo posayidwapa uyamba kupanga mbewu yomwe izigulitsidwa kwa alimi ang'onoang'ono pa mtengo otsikirako. Mbewu yaduladi kwambiri andi mlimi wakumudzi ngakhalenso atauni kapena mlimi even wankulu sangakwanitse kulima mmene akufunira malingana ndi mbewu imene yadulidwa. Choncho a president andi lamula kunena kuti ndikuyenera kuti ndionetsetse kuti kumalawi kunoko tipange seed yathu. Nde ifeyo ngati unduna chaka chinocho tiyamba pa ulimi wokubwera mu April, May, June, July othirira kuti tilime mbewu. Tachita encourage alime mbewu. ADMAC igula mbewuzo, Smallholder Fertilizer Fund igulaso mbewuzo, kuonetsetsa kuti ili pansika mochipa. Pothirirapo ndemanga pa nkhani ya fetereza, nduna za malimidweyi yalimbikitsa alimi mdziko muno kugwiritsa ntchito fetereza wa organic monga wa mbeya kuti adzikolola zinthu zambiri komanso kuti abwezeretse chonde m'minda yawo. Ndunayi inalimbikitsanso alimi kuti akhale m'makalabu kapena kuti m'macooperative atikamba kuti ntchito yogulitsa mbewu ndi fetereza zotsika mtengo iziyang'ana kwambiri alimi amene ali m'makalabu. Ku manifesto yomwe ija ya DPP kuti tinanena kuti fees tisintha kayendesedwe. Wani kasankhidwe kanthu kuti azigula mbewu yotsika mtengo. Kamene koko tichita focus kwambiri kuma cooperative kapena ma association. Fukawo ndandu otsimikizikadi kuti ali ndi minda. Chimene chocho ndichofunikira kwambiri kuti tizipasa anthu okhaokhawo amene ali ndi minda. Chachiwiri tionetsetsanso kuti alimi athu tikapasa matumba awiri aja azikapanganso fetereza wina ngati wa mbeya. Nde tachita encourage kwambiri kudzera mwa alangizi. A Rosa Mbilizi anatsindikanso kufunika kuti papezeke njira yoti alimi tsopano ayambe kugwiritsa ntchito zipangizo za makono pa ulimi wawo malo monga odalira khasu lokha, atikamba kuti zaonekeratu tsopano kuti ulimi wa khasu sungathandize kwenikweni. Pamenepa a Rosa Mbilizi ati thumba la Constituency Development Fund likhoza kuthandizirapo pogula zipangizo zina za makono monga matrakitale pa dera lina lililonse laphungwa ku nyumba ya malamulo pofuna kuchulukitsa zokolola. Abete Chinyamunyamu ndi mkulu wa bungwe la NASFAM ndipo apempha boma kuti liganizirepo kuti ndalama zina zogwirira ntchito yogulitsa fetereza ndi mbewu zotsika mtengo zizipita ku mbewu zimene zingathe kuthandiza kubweretsa ndalama zakunja mdziko muno monga nyemba, mpunga ndi zina. Tinapempha kuti FESPIJ imagwiritsa ntchito ndalama zakunja kutenga madollars kugula fertilizer. Komano imapanga produce mbewu yoti timangogwiritsa ntchito mdziko mwathu momwe muno. Ngati mapangidwa export ndiyochepa kwambiri. Nde pempho lathu inali kuti FESPIJ asangoyipanga kuti zingothandiza kuchimanga. Ithenso kuthandiza mbewu zina monga kaya ndi soya, kaya ndi ntedza, mbewu zeti tikhoza kapena mpunga, mbewu zeti tikhoza kuti alimi akalima tikhoza kugulitsa kunja kuti tizisopeza forex. Bungwe la NASFAM limayendetsedwa ndi alimi eni yake, ndipo mamembala a bungweli ali mabungwe ang'onoang'ono okwana 52 amene ali mdziko muno. Bungwe la NASFAM limathandizira alimi ang'onoang'ono kupanga katundu wakumunda kumagulitsa kapena kuti agroprocessing komanso kuwapezera misika. Isaac Jali, MBC, Lilongwe. Ndipo wachiwiri kwa nduna ya zaulimi wanthilira ndi chitukuko cha madzi a Thokotembo wati kupereka zipangizo za makono zaulimi ndi modzi mwa ntchito zomwe boma likuchita pofuna kupititsa patsogolo ntchito zaulimi kuti alimi ochuluka apeze phindu. Atembo amayankhula izi ku Balaka pomwe amapereka trakita ndi zida zake
ndi zida zake ku cooperative ya Kapesa zomwe azigula pansi pa ntchito ya Agricultural Commercialization Agicom 2. Tindiripotiri. Poyankhula atapereka tirakitala, nyumba yosungiramo mbewu ndi njinga za moto kuti zithandizire alangizi za ulimi kufikira alimi mosavuta, wachiwiri kwa nduna ya za ulimi Athoko Tembo ati ndi cholinga cha mtsogoleri wa dziko lino Profesa Arthur Peter Mutharika kuonetsetsa kuti alimi mdziko muno akupeza mwayi wa zipangizo za makono za ulimi kuti adzitha kupindula moyenera ndi ulimi wawo. Iwo ati dziko lino lili ndi kuthekera kolima zochuluka ndi kutumiza ku misika ya m'mayiko akunja zomwe zingathandizire kupezetsa dziko lino ndalama zakunja. Tionetsetsa kuti mlimi kuchokera ku Nsanje pana kuchitipa akhale ndi upangiri okutha kulima zinthu ndi kutulutsa zinthu zokuti zithe kuthandiza boma kuti sonalo boma lithe kupanga kugulitsa zinthu zikunja. Chifukwa choti ndalama imene imapangidwa ngati ku dziko timaderera ndalama yakunja. Kumangoti ati ndi makwacha muno mmale muno susonyeza kuti tili ndalama iliyonse yayi, koma ndalama iniyeni ndi yakunja. Ndeti kakhala kuti tikupanga phindu ndi kupanga misika kugwira ntchito ndi anzathu akunja, pokhapo mpweti ngathe kunena kuti ife monga Malawi tikupanga china chake chobweretsa ndalama kwathu kuno. Wachiwiri kwa ndunayu wapempha alangizi za ulimi omwe alandire njinga za motozi m'maboma onse mdziko muno kuti akazisamale kuti zikwaniritse kugwira ntchito yake yofikira alimi pa nthawi yake. Mkulu wa ntchito ya Agicom Atedi Nakhumwa wati ntchitoyi yafikira magulu a alimi oposera 264 ndipo ndalama zomwe azipereka kale ku magulu a alimiwa ndi zoposera 19 biliyoni kwacha. Agicom 2 ya pangano yafikira ku alimi kapena yakhazikitsa makamaka magulu 264 amene timati ma productive alliance amene wanda amene akupanga implement. Otherwise we tiliso ni magulu ena amene tikuwapanga assess amene ali manja mwa gulu jamati independent committee yomwe imatipangira review and assess ma proposals. So komanso tafikira magrupu ena amjatukumati SME window amene alipo 34. Opa mpando wa cooperative ya Muthe yomwe imalima ndi kugulitsa mpunga a Hastings Chibwezo akufotokoza momwe thandizo la Agicom lasinthira ntchito zawo. Thandizo lomwe tinalandira ndi ndalama kwana 140 miliyoni kwacha yomwe takwaniritsa kumanga warehouse komanso tamanga nyumba ya chigayo. Nthawi yambuyoyi katundu wathu timasunga m'manyumba, koma lero lino katundu wathu kwanitsa kuyika pamodzi ndi kugulitsanso bizinesi yathu pagulu. Athoko Tembo anakayenderanso cooperative ya Chinkhwamba yomwe imaweta ndi kugulitsa mbuzi kwa mfumu yaikulu Kapalamula m'bomali. Gululi linalandira ndalama zokwana 156 miliyoni kwacha kuchokera ku Agicom zomwe linagwiritsa ntchito kugula mbuzi ndi kumanga khola la mbuzi komanso kupeza zipangizo zina zofunika pa ulimiwu. Doreen Sonani, MBC, Balaka. Mukuonera nkhani zichokera kuno ku MBC ndipo mauno muli ndine Austin Kachipeya. Tentonenso mitu yake. Boma lati kukwera mtengo kwa mafuta kuthandizira kuti thumba la ndalama lomwe boma limagwiritsa ntchito kuti mitengo ya zinthu isakwere iyambenso kugwira ntchito. Nthambi yoona za ngozi zogwa mwadzidzidzi ya Dodima yapempha mayiko ndi mabungwe kuti athandize kupeza ndalama zowonjezera zokwana 4 biliyoni kwacha kuti athandizire anthu omwe akuvutika kamba ka ngozi zogwa mwadzidzidzi. Ndipo nduna wa zamalonda ndi zokopa alendo wapempha nthambi ya boma yoona za njuga zovomerezeka magla kuti ichilimike pa ntchito yoonetsetsa kuti ana osapyola zaka 18 asamachite nawo njuga. Takulandirani ndipo nkhani zathu zipitirira. Nduna ya malo achimwemwe Chipungu adzudzula anthu ena omwe atenga mopanda chilolezo malo omwe ndi ofesi ya kazembe wa dziko la Egypt kuno ku Malawi. Anthu omwe sakudziwika agumula ndi kuba malata komanso kugwetsa mitengo ya mtengo wapatali ku malowo
omwe kale kunali ofesi komanso nyumba ya kazembe wa dziko la Egypt kuno ku Malawi. Achipungu achenjeza kuti unduna wawo ugwirana manja ndi unduna wa zachitetezo cha mdziko kuti afufuze ndi kugwira anthu omwe achita za upanduzi. Charles Wahala ali ndi nkhani yonse. Pepani sititha kupasirani ripoti limenelo. Nthambi yoona za ngozi zogwa mwadzidzidzi ya Dodima yapempha maiko ndi mabungwe kuti athandize kupeza ndalama zonjezera zokwana 4 biliyoni kwacha kuti athandize mokwanira anthu omwe akhudzidwa ndi mavuto ogwa mwadzidzidzi kamba ka mvula komanso madzi osefukira m'boma la Nkhotakota. Mkulu wa nthambi ya Dodima Wilson Moleni wati padali pano nthambi yasonkhanitsa kale ndalama zokwana 4.9 biliyoni kwacha mwa 8.6 biliyoni kwacha yomwe ikufunika kuti ntchito yothandiza anthuwa iyende bwino. Ngozi za dzidzidzi makamaka mvula ya mphepo ya mkuntho payokha madzi osefukira komanso mphenzi zakhudza mabanja 36,203 omwe ndi anthu pafupifupi 163,272 anthu andochokera m'makonsolo 29 m'dziko muno. Zachisoni kuti anthu 40 atisiya ndipo 209 avulala mosiyanasiyana. Mwa otisiyawa 23 anatisiya atawumbidwa ndi mphenzi pomwe 17 anatisiya chifukwa chakugwa kwa makoma a nyumba zawo. Tinali ndi makampu okwana 14 kunkhotakota komwe kunakhudzidwa kwambiri ndi madzi osefukira koma padakali pano tatsala kampu imodzi ndipo ena 13 atsekedwa ngati njira imodzi yoonetsetsa kuti miyoyo ya anthu ikubwerera mchimake. Takhalanso tikupereka phukusi lobwerera kuti anthu akapeze poyambira. Takonzanso ndondomeko yomwe mwa zina ithandiza kubwezeretsa miyoyo ya anthu okhudzidwa makamaka boma la Nkhotakota. Ndondomekoyi ndi ya ndalama zokwana 8.6 biliyoni kwacha ndipo padakali pano tapeza 4.6 biliyoni kwacha kutanthauza kuti tatsala ndi 4 biliyoni kwacha ndipo pachifukwachi tikupempha mabungwe maiko komanso abwenzi ena onse kuti atithandize pa ntchitoyi kuti tifikire anthu onse pa mapulano obwezeretsa miyoyo mchimake komanso zinthu zomwe zinawonongeka. Munkhani za malonda. Nduna ya zamalonda mafakitale ndi zokopa alendo a George Partridge yapempha nthambi ya boma yoona za njuga zovomerezeka la Magra kuti ichilimike pa ntchito yonetsetsa kuti ana osapyola zaka 18 asamachite nawo njuga. Ndunayi yanena izi pomwe inakumana ndi akuluakulu akunthambi mu mzinda wa Blantyre. Zambiri mlipotili. Zaka zapitazi chiwerengero cha kampani za njuga zovomerezeka chakwera mdziko muno. Izi zachititsa anthu ambiri kuti azilenga nawo gawo pa njuga zomwe malipoti akuti zaperekanso danga kwa ana osakwana zaka 18 kuti azichita nawo njuga. A Partridge ati pakufunika kukhwimitsa malamulo pa nkhaniyi. Poyamba timamvetsetsa kuti kodi Magra panga chani kwenikweni imachita regulate bwanji mavuto awo ndi otani amene amapeza akamapanga regulate chifandiyo amene amapanga regulate kamaona ma premier bet ma 888 ose ma casino ma slot machines and amene amachita regulate ndi timamvaso kuti mavuto awo ndi otani akamapanga regulate and anatifotokozera kuti pali mavuto monga ngati kuti apange awareness ya kuti anthu aziziwa kuti inde zinthu zizitimapanga koma tizipanga responsibly. Nde amatiuza kuti kodi ndi maprogramu anji amene akupanga kuti azipanga zinthu in a responsible manner. Chachiwiri anatuza kuti aliso ndi mavuto a office space. Mkulu wa Magra Mai Rachel Mijiga ati ngakhale pali zovuta zambiri zomwe zikupinga ntchito zawo akukonza dongosolo la ntchito yothana ndi vutoli. Kuyambirira maulemu wake ndimayeneka kuthokoza nduna kuti anabwera kuzatiyendera sichophweka amakhala busy koma ndithu anachoka kulilongo kubwera kuzationa kuti timapanga chani atigayira nzerutu zokuya atiuza atithandize ndithu kuti company tiziyendesa bwanji. Tikuthokoza kwambiri kwa nduna Dr. George Partridge.
takhalabo ndithu takhala tawo tsiku mamonse kunoko atigayira nzeru zoti tipange kuti chaka chimene chikubwera chitipange chani chimene anafunisisa kwambiri chimene anakonda ndikuti kodi ana amene ali ndi zaka 18 kupita musi mutateteza bwanji kuti asamapange nawo gambling maoperators kuti ndi chani chimene akupanga ndiponso chimene akupereka kuti tapanga ndalama tagayireko sa Malawi ndi chani. Njuga zasanduka amodzi mwa malonda omwe akupita patsogolo kwambiri pa dziko lonse makamaka kamba ka mipikisano ya zamasewero ya mpira ya kumayiko aku Ulaya. Elin Chimoyo, MBC, Blantyre. Ndi ripoti limenelo tafika pamapeto pa nkhani zathu mauno, koma tisanasiyane nainso mitu yake. Boma lati kukwera mtengo kwa mafuta kuthandizira kuti thumba la ndalama lomwe boma limagwiritsa ntchito kuti mitengo ya zinthu isakwere iyambenso kugwira ntchito. Nthambi yoona za ngozi zogwa mwadzidzidzi ya Dodima yapempha mayiko ndi mabungwe kuti athandize kupeza ndalama zowonjezera zokwana 4 biliyoni kwacha kuti athandizire anthu omwe akuvutika kamba ka ngozi zogwa mwadzidzidzi. Ndipo nduna wa zamalonda ndi zokopa alendo wapempha nthambi ya boma yoona za njuga zovomerezeka MAGRA kuti ichilimike pa ntchito yoonetsetsa kuti ana osapyola zaka 18 asamachite nawo njuga. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Mlali ndine Austin Kachipeya kufunirani mawa opambana. Sabara ino mu program ya Woman Talk. Masiku ano azimaife akuti tatayirira makomomo chilichonse ndanaphiri anapi even dzovaladzo tikaya dzovaladzo kosali mpala mavanti masokosi ayi wantchito kati mampatsa ndalama kuti adzigwira ntchitoyo iweyo ngomphunzitsa zimene ukufuna kuti adzipanga. Koma nako mbali ya usamala abambo ndi ntchito yanga ndi udindo wanga. Azimayi tomatayirira mwafika ponena kuti naphiri kumamuza mavuto a nyumba. Mama wandimapita kukaunjika uko kutsoka market kwagulisa kaunjika ndatopa ndabwera ndita anato anaphika phikeni anaphisa mbisaniana anaphisesani apo mapeto ake anapyaja amatenga banja limapita atu jeni.